Photo lobo to. Gate ase. Etu Konno Baptist Church, Revival Crusade. Tahan la ghor enika thake. See. This is the house where Konno people live. See, down there. Etu home evangelist ase. Etu uncle tu tai la ghor, Isor la kam kuri ase. Tai bi missionary ekta kam kuri ase church te. Baki tu sob bosti te ase. Ghor sob enika ase. Tina khan ghor banai le bi enika hobo aro apni khan tu. Eneka ere uthaise na. Eneka design te form kuro. Dukan ase etu. Dukan ase. Khabo, juice khabo. Praise the Lord. Etu tu ami khan etia Konno village te ase. Etu Revival Crusade te ami kotha kobole aise. Aro etu first Christian etu village te takhan first convert hua laga ase. Etia toh takhan Christianity toh 30 years enika he jai ase koise. Aro etu tu ami khan etia takhan la phone jana prarthana kuribo. Aro ami khan aji rati kotha kobo, kali morning kotha kobo, Sunday kotha koina, Sunday evening te khatam hoina, Monday morning te aro Khonsa village te jabole ase. Etia ami khan Arunachal Pradesh te ase, Longding village, Longding district, aro etia Konno village te ase. Moi khan bitor te jabo. Thank you. Etu raja laga ghor ase koise. Konno village la raja laga ghor. Sabi. Takhan laga ki ki mari dia laga eneka rakhi kena ase. Konno raja. Ase matha khan eneka rakhi kena ase. Entry ase. Etu jongli laga na. Hello. Ashi de. Praise the Lord. Praise the Lord. Just, this is, etu raja laga ghor ase, saman khan eneka rakhi na ase. Raja laga ghor. Etia bi eneka kuri ase. Aro etu tu sabi. Etu tu eneka likhi na ase. Etu khan ase purana, ekdam purana dao sao. Etu dao sao poila laga ase. Ekdam purana. Poila purana. Loha bi alag ase. Loha bi bishi alag ase. Aro takhan laga chuka bi duita thake naki? Na? Etu post tu eman dangor thake, sabi de. Te takhan tu snake bi rakhi na ase. Te takhan tate sabi. Etu takhan la drum ase, bell ase etu. Eneka thake. Takhan la room tu sob ase. Eneka bi rakhi. Sabi. Etu tukra kuri kini bonaise. Etu raja ase. Etu tu raja ase. Konno 50 para besi hoise. 50 years. 50 para besi hoise. 60 poncha. Etu Shillong te thakia khuri dikhi ase na? Etu sobse kuntu hi lamba wala etu competition kure koise tahan. Bosti te kiman mota ase. Etu Shillong te ase. Tu duita room bi ase. Ut bhitor laga room te bi ase. Ma baba. Yate to janwar khan morai to. Janwar khan morai. This one na? Oh. Like, mithun ki ki morai? Mithun ki ki janwar khan morai dia laga. Etu to bia jaga ase koise. Manu bi ahina yate hang kurina mora jaga. Aro ki ki matha raja khan laga puja kura laga area ase. Etu spirit to bhal nai. Mountain etu to. Hoile eku bhoi khabole kam nai, Jisu ase. Aman eneka birai nai kam kure. Bia jaga hoile bi Jisu ami khan logote ase. Amen. Moikhan murile eneka rakhe. Etu cemetery ase. Tahan la cemetery eneka rakhe. Okay. Raja laga grave ase. Grave. Tahan eneka lagai diye koise. Thaka la niyom de na. Bhitor te cemetery ase. Konno village raja isi sia. Sir kia tabi ati pota. Murise tahan lagai dise etu. To tahan eneka rakhi ase. Etu Khonsa Baptist Church mein hai. यहाँ में आप, हम लोग आज रात से शुरू होगा और Wednesday night में खत्म हो जाएगा। थर्सडे हम निकल जाएगा, हम लोग निकल जाएगा। वहाँ था, वहाँ तो कोनो था ना? और कोनो था, वो रेनबो दिख रहा है ना? Sorry, sorry, sorry. Sorry. कोनो तो उधर में था, वो नीचे में था, वो नीचे में था। अभी दिख रहा है ना, वहाँ से आया हम लोग, वहाँ में रिवाइवल खत्म कर दिया। Tate niche te ami khan revival khatam kuri kena ahi ase Gonu te. Oh, man, chutu dangor bosti ase, tahan bishi dangor bosti ase, tate ami khan revival loise. Friday, Saturday, Sunday. To aji morning upas ahi kena aro etu bosti banchise. Aro etu sob Burma ase. Mountain etia aman dia tu Burma la boundary hoise. To takhan Burma te thaka manu khan tu ahi kena etu laga bosti te shopping kore. Ekdam osor. Aro etu tu, etu army post ekta yate rakhi na ase. Assam Rifle khan laga. Aro etu Khonsa church laga 25 years laga silver jubilee celebration laga stone pillar uthai na ase. Aro etia tu Burma hoise etu tu. Pura Burma etu. Eman osor. Tahan tent para aha ja kore. To etia tu etu church te ami khan etu lobole ase. Juntu kuntu ami khan lobole program ase. Yes, this is the church where we're going to start tonight. So, Raja laga ghor banabole karne saman khuri khan preparation jai ase. Khonsa village laga Raja, Longding district. To yate banabo ase. Tahan bosti manu khan sob manu jama kurina khuri jama kuri ase. Aro kha laga tu Raja para dibo. Ki ki mithun sithun katibo, mangso katibo. Bhat sat arrange kurina takhan dibo. Bosti khan tu ahi kena moto di kena etu Raja ghor banabo. Tahan lamba ghor banabo. Bishi bara ghor banayega yahan pe. Namaskar. Etu Raja ghor banabole karne post khan bisari ase. Ghor laga post khan. Mamuli dangor lamba nohoi. Eman dangor dangor la sabi de. Kinaka uthai na nishi kina. Sabi, kiman bhari hobo etu toh. Mamuli bhari nohoi etu toh. Kinaka uthaise. Boundary. अभी तो हम लोग जा रहा है गोनू Baptist church और खोंसा बैप्टिस्ट चर्च में हम लोग रिवाइवल लिया था। अभी तो हम लोग घर जा रहा है। और ये जो बैग मेरा बुक रहा है, ये तो भैया मिशन सेक्रेटरी है। और आगे वाला तो भैया हम लोग को ले जाएगा। ये तो हो गया बुरमा बाउंड्री। अभी तो हम लोग बुरमा बाउंड्री में घूम रहा है। अभी तो गाड़ी नीचे में है, वहाँ से हम लोग निकल जाएगा आज। तो आज अभी निकलने से तो लोंगडिंग में पहुँचेगा 8-9। उसके बाद उधर से और तिनसुकिया जाएगा। तिनसुकिया से नागालैंड, नागालैंड से घर, ये जाने का रास्ता है। अभी वो लोग आ रहा है। ठीक है, बहुत अच्छा है। तो बुरमा लोग इधर में आता है, शॉपिंग करता है और चला जाता है। बहुत बढ़िया। इधर तो जाएगा और आर्मी कैंप।